En berdad, awe nos tabatin un reunion cu minister president conhuntamente cu minister di Enseñansa y minister di Husticia. Nos tin dos punto di agenda. Un ta e parti di aanwijzing, e carta di CFT. El a duna un explicacion riba esaki, anto el a geef aan cu fin di augustus esaki lo wordo e aanwijzing, eventuele aanwijzing, esey lo wordo besproken door de Rijksministerraad na final di augustus. Despues nos a papia riba e di dos agenda punt cu ta 5% y pa nos esey ta hopi importante. Dus nos a geef aan tambe cu impasse cu gobierno tin cu Hulanda, esey no ta entre nos como sindicato, nos ta pa esnan cu nos ta representa aki nan cu tin ya caba 25 luna ta entrega just 2.6 y nos tur ta na altura cu a, ja, a di gobierno a sali cu ta haciendo tur cos cu ta posibel pa paga e 5% fin di luna aki. Loke gobierno, loke minister president por a bisa nos ta cu e instruccion a ser duna pa paga e 5%, pero e no ta definitivo ainda. Esaki lo ta lo wordo asina definitivo entre awe nochi ainda cu djaranson. Dus nos tin cu warda pa esaki, manera cu tin informacion definitivo e lo comunica back esaki cu nos. Pasobra cu tambe nos ta e parti cu mañan lo tin Rijksministerraad y ora e no ta aki pa ta un sorpresa pa nos ora di sali cu segun CFT Aruba no ta cumpli. Dus nos pensa pa nos ta importante pa corda si cu ya caba e trahador tin 25 luna ta entrega y nos ta cu a mester bin un final. Nos a vocifera tambe cu a entrega pa e fase, pa loonsubsidie, pa yuda y nos sa cu hopi cos no a bay na manera cu mester ta. Dus nos ta keda para cu fin di luna aki a palabra di 5%, dus nos kier tende di esey. Nos por bisa atrobe, loke nos a tende ta cu instruccion a ser duna, pero nos tin cu warda entre awe cu djaranson. Incertidumbre ta keda uno basta grandi. Esey ta berdad, e incertidumbre ta keda. Paso nos tur por corda cu ora cu a sali bisa kogel is door de kerk, e 5% lo ser paga y awor aki toch tin cu warda. Nos ta bisa ya, nos ta keda para, paso nos sa cu nos tin basta tempo caba ta lucha pa nos veld, no ta mi so, ta aki hunto cu otro lidernan sindical tambe, nos a para duro y nos por bisa cu awe nos por yega na e momento cu ta bisa nos ta yegando mas cerca na 5%, nos lo keda para riba dje, paso mescos cu di inicio te awo, nos a keda para y representa nos veld, nos lo sigui haci esaki, paso pa nos ta importante cu despues di tanto tempo a yega unilateral, anto baha e salario di trahador, ba mira bin awor aki ta tempo cu bo tin cu duna back, ba bisa esaki, awor tin cu cumpli tambe cu palabracion, pero atrobe, loke nos a tende awe, nos a pidi atrobe, cu seguransa lo tin pa fin di luna, instruccion a ser duna y entre awe cu djaranson lo bira definitivo cu nos tin cu warda ainda riba esaki. No, nos bisa cada minister por a papia di un par di punto, nos por bisa cu nos a vocifera tambe cu den e carta di CFT, ta papia di subida di goederen en diensten, ta papia di personeelskosten, dus nos a vocifera esaki y nos bisa nan a duna nan punto di bista y nos bisa nos a keda te einan, pero pa nos e ta cu nos como lidernan sindical ta keda critico, paso nos tur ta, nos ta vocifera cu e goederen en diensten ta subi, nan ta explica nos, pero si bo tuma nota, ora cu bo tin e ambtenaar y bo tin e contractant y bo tin e consultant, un ambtenaar pa bo por drenta den dienst, gobierno ta manda DRH, nan ta bay evalua wak bo deskundigheid, wak bo diploma, y nan bo ta wordo ingeschaald den un parti, den un di escalering nan. Anto ora bo wak un contractant cu un consultant, esey ta algo cu ta bira des minister con nan ta haciele, y ora nos ta bisa e no lo ta husto tampoco pa esnan cu a studia bin cu nan papel ta cobra algo y bo tin otro nan cu ya haya nombracion, cu ta einan via contractant, via consultant cu ta hayando mas. Y nos ta bisa esey nan ta cos cu tin cu worden rechtgetrokken y no por ta awor aki cu door cu segun loke informacion ta duna di CFT cu gobierno ta cumpli, nos como ambtenaar cu y semi publico cu a entrega ya caba 25 luna, tin cu sigui entrega. Dus nos no por bira e dupe di e impasse cu tin entre gobierno di Aruba cu Hulanda y nos a vocifera esaki na gobierno, gobierno a comprende esaki tambe y nos ta bisa nos ta keda para manera semper y como lider sindical nos ta para hunto, nos ta aki nan awe hunto cu SEPA, SADA, SPA, TOPA y SIMAR, pa nos por representa nos veld, pa nos por mustra gobierno cu nos ta para y a vocifera 5% y pa nos sa bin aki nan y ya, informacion of loke nos por duna back como contesta ta, Instrukshon a ser duná i tin ku wara entre awe ku djaranson pa skucha si e ta definitivo. Ora trata e aanwijzing na luna di augustus, manera Minister President a menshoná e ora ei, tin barios di diestres puntonan ku ta afektá basta si e sektor públiko. Hopi di e puntonan aki ta basta, yam'é asina, devastador si tin ku kumpli nan den e siguiente periodo di binti 22. Wel ya, esei por ta posibel si nos tur a tuma nota di e diferente ruedanan di prensa, pero nos ta keda pará riba djele, no ta nos komo lidernan sindikal a firma niun akuerdo ku Hulanda, no ta nos komo lider sindikal ta sinta dialogá ku Hulanda, ke mende e empase ei ku tin riba e puntonan aki ta algu ku gobièrnu tin ku drecha. Nos ta kinanan pa para pa nos veld pasobra ku unilateralmente tur hende por kòrda na mei 2022 a yega i a kòrta e salario di e trahadó. Anto esei ta nos punto. So nos no por para entre gobièrnu ku Hulanda riba e punto ei di e 13 puntonan pasobra ku no ta nos a firm'é. Gobièrnu mes a firma akuerdo, nan ta sinta na mesa. Loke nos por hasi si ta keda krítiko i sali i vosiferá ora ku nos wak algu i esei ta loke nos ta hasi semper, pero uiteindelijk e no ta den nos man pa bin ke kambionan pasobra nos no por sinta riba e stul di e minister, pero nos ta keda kritiko si i nos ta keda vosifer'é i atrobe e klase trahadó no por ser perhudiká pa un empase ku tin entre gobièrnu di Aruba i Hulanda. Kon nos ta mira e desaroyo ku na Kòrsou tin un asta dunando un gratifikashon na e trahador públiko? Nos ta papia di un gratifikashon di 1750 florin, kosnan ku bo no ta wak aki na Aruba. Kòrsou ta mihó pará awor? Nos por bisa kada isla ta ta tin nan situashon, kada isla tambe a skohe pa retené e 12.5 na nan manera. Nos por bisa na Aruba e no ta 12.5, e ta 12.6. Nos a papia ku esei tambe ku nos kompañeronan sindikal. Seka nan eigenlijk no ta ta full inhouding di e 12.5 dor di finansas. Nan a mitig'é den diferente otro área i un di nan tabata ta e 6% di e vakantie-uitkering. I nos por bisa einanan ta ta tin e empase ku gobièrnu kier a paga un parti di dje, nan no a bai di akuerdo kuné i a yega huntu e ora ei na e punto aki. Nos por bisa meskos ku nos ku ta para pa nos vèlt pa pa trese pa nan ya mehorashon den nan situashon finansiero, esei ta unda Kòrsou a yega, nan ta tin nan CGO anto einan ta unda nan ta palabrá. Dus nos por bisa nos tur tin nos puntonan, nos por bisa ku na Sint Maarten nos koleganan den sektor públiko a haña ful nan vakantie-uitkering luna pasá. Dus kada isla ta bezig na nan manera.